Knudsen, Harald Uitsatikitseq, Nikolaj Uitsatikitseq, Mikael Salimuinnaq, Saalora Uitsatikitseq, Ulrik Nathansen, Elisius Amiinnaq, Mathias Maratsi, Bent Bivaat. Sungiusaasoralugu Knud Mathiassen. Tamassi tikilluaritsi, uanga ateqarpunga Johannes Bly, oqalutooqatigiissavara Uwe P. Larsen. Uanilu Aasiammiut T-41-miut siulliullutik aallarteqqaartuupput, aatsaarluinnarlu isertitsigaluinnarput. Aap. T-41-miut, Kalu I. Petersenertaa isertitseriaraluartoq iluatsinngitsooraa, Kuummiormiut takanna periarfissarsiorput, uanilu unamminermi normu 7-nngorniunneq unammissutigineqartussaavoq tassa inissinniunnerulluni. Ogi. Aap, kukkusimammata Kuummiormiut, T-41-miut ilummut isimmitsereerlutik takanna periarfissarsiorput. Ogi aperissallutinna ukua Kuummiormiut nunaqarfimmiugaluarlutik. Illit nunatta kangiangaannersuugavit qanoq ilisarisimatigaavit? Tuttunumiinnerma nalaani tassa artariaatsinut tungaatigut unammisarnerni artariaatigut pissartaasarnikuupput. Taavalu saniatigut aamma eqqaagamiuk sungiusaasuata Knud Mathiassenip kitaanukartalernerminni aatsaat taama siuariartigalutik malugigaat taamatut qujamasuttorujussuuvoq suli ilikkariartornertik kitaani artariaatsit toqqammavigalugit. Tassa nunaqarfimmiugaluarlutik nunatsinni pissartanngorniunneq angupput. Aammalu uani takutitaat ajunngilluinnarpasippoq. Ogi. Imaakkami artariaatsiminni eqqissiivillutik artariaaseqaramik. Imatorsuarlu naammagittaatiutinik pivallaaratik kisianni arsarnertik taamatut ingerlakkamikku assut pikkoripput. Aap, T-41-miut aatsaarluinnaq isertitsipput, normu 20-rtaa Charles Petersen, T-41 ataaseqartillugu isertitsipput. Uani K-64-ermiut pissanganarpoq aallartinneq taamatut målerfigitinnertik qanoq qisuariarfigissaneraat. K-64-ermiut sungiusaasuata nammineerluni taava timersortartorpalaartumik kusanartumik naammassinissartik kissaatigalugu aammalu tamarmik arsartuusat aamma taanna piumasimagaat. Pissanganaq. Benti iluatsitsingajaavippoq. Måleriarnissaminnullu soorlu ala isertitsingajavilluinnarput. Soorlu qularnalaassanngitsoq isertitsinissaannut taamatut ingerlaannariaruni. K-64 takanna periarfissarsiorpoq. T-41-miut avammut arsaanisimmassuk K-64-ermiut ilummut isimmitsissapput. Aammi. Måli napautaat aamma. Ala. Iluatsinngilluinnarpaa, T-41-miut sukkasuumik saassussipput. Målmandip annaalluataaraa periarfissarsiulerput. Aamma iluatsinngitsoorlugu K-64-ermiut aamma anisinnaraat. Arsaaffiup sinaaninngaanniit T-41-miut normuneertaat. Søren Christiansen ilummut isimmitsissalluni piareersarpoq. Uani dommerusut Mads Petersen taamatullu Nikolannguaq Heilmann, ja, Nikolannguaq Lyberth arsartuupput, imaluunniit dommeriupput. Taavalu aqutsisoralugu Joshua Poulsen. Kuummiormiut målernissaminnut periarfissarsiorniarsarisariaqassavaat ukua tuniuqqaanneq sukkanerulaartumik ingerlaleriarunik taavalu imminnut ungasippallaaratik pisuuguni soorlu qularnalaassanngitsoq isertitsinissaannut. Aap, T-41-miut takusuttaat isertitseriaraluartoq. Kuummiormiut arsartuisa ilaat attorlugu aamma anisimammat ilummut isimmitsissapput T-41-miut. Tassa arsariaatsit eqqarsaatigalugit ukua Kuummiormiut malunnarpoq futsalimi arsartariaasiat kitaaniittunut salliullugu allaanerulaarpasippoq. Suu, taamatut isikkoqarpoq. Suu, taamatut. Taanna una aatsaat arsariaaseq nutaatut soorlu taamatut oqaatigisinnaagaat futsali arsariaatsit tungaatigut taanna aatsaat saqqummipajaartutut eqqaaneqarsinnaavoq Tunumi. T-41 sukkasuumisaassussipput. Iluatsinngitsooraat Kuummiormiut anisimmassuk ilummut T-41-miut periarfissarsiorput ittukkusuk iluatsinngikkaa. K-64-ermiut Kuummiormiut arsaq tigoqqippaat. Tassa malunnarpoq futsaliunngitsumik arsariaaseq sungiusimarpasikkaat. Ukua futsalimi arsariaatsit siaanganerusarnermik taavalu nalinginnaasumik arsartartut qaninnerusarlutik imminnut soorlu taanna aamma soorlu ilinniagassaanut ilaalaarsimagunartoq. Suu. Taamaakkaluartoq arsalerillaqqeqaat. Ukua arsalerinermut pikkorissortai iluamik atorlualeqaramikku sukkasoorujussuarmik aallartittaramik tunioraanneq. Aammi. Uani isertitsisuuvoq T-41-minngaanniit nummer 4, Angutinnguaq Christensen, T-41-miut Aasianninngaanneersut marloraartillugit, minutsit 13-it sekundillu 30 maannakkumut amigaataapput. Suli Kuummiormiut K-64-ermiut isertitaqanngillat, takannalu iluatsinngitsooraat T-41-miut tigoqqippaat, Aasiammiut periarfissarsiorput ittukkusuk måliuniorlugit seqerianngikkuniuk isertitseriarunaraluarpaa. Tassa taamatut ingerlaannassagunik Kuummiormiut ilungersugaatsiartussaassapput angummatissagunik. Taamatut periarfissinniarsariaruni imminnut kukkusuulaartarneq ersikkami. Soorlu immaqa oqaluppallaannginnerup imminnut kingunerani soorlu taamaappasittoq. Kuummiormiortaa nipaannermik. Aap, K-64-ermiut anisimmassuk, T-41-miut takanna ilummut isimmitsissallutik piareerput. Aamma uani ilikkagassaasa ilaginnguatsiarpaat arsartunik paarlakaassinnaaneq, arsartut pikkorissut aamma qasuersaartilaartarnissaannut periarfissinnissaat. Ittukkusuk. T-41 måli uniulaarlugit. Kuummiormiut takanna ilummut. Aap. T-41-miut aamma anisikkaat. K-64-ermiut Kuummiormiut takanna periarfissarsiorput. Måli qulaatiinnarlugit nummer 33. Bent. Bent Pivaat. Pivaat. Minutsit 11 sekundillu 35 maannakkumut unamminerup immikkoortuisa siulliup naammassinissaanut amigaataapput. Takannalu Aasianninngaanneersut T-41-miut periarfissarsiorput. Aage, Kuummiormiut unamminerit eqqarsaatigissagaanni nunatta kangiani taaneqartalersumi unammisaqattaarnerit qanoq ingerlanneqartarpat? Tassa illumillu silamillu unammisaqattaarnerit taamatut suli ingerlappaat. Pissartanngorniuttarnerit ingerlappaluttaramikkit. T-41 pingasoqartillugu isertitsivoq Charles Petersen. Målimi aappassaa sulilu K-64 isertitaqanngitsoq. Aap, unikkallarnissamik K-64-ermiut Kuummiormiut sungiusaasuat Knud Mathiassen piumasaqarpoq. Tassa målinik pingasunik kinguariataarnertik aaqqeriarnissaanut oqaloqatiginnikkusupput minutsimi ataatsimi. Aage, eqqartuleruttorlugu una unammisaqattaarnerit nunatta kangiani qanoq ingerlanneqartarnerat silamilu illup iluanilu Ukua Kuummiormiut timersortarfeqarnerlutik. Naa, timersortarfeqanngillat taamaallaat arsaattarfeqarami. Silami arsartarput. Suu. Taamaakkaluartoq futsalimi massakkut unammeqataapput. Suu. Qanormi unammisaqattaarnermi taamaallaat periarfissarinerlugu Tasiilamut unammiartornissaq imaluunniit. Tassa taakku ingertartuarnerpaatut toqqagaanikuupajaarnikuugami kitaanut arsariarnissami. Imaassimanerporluunniit agissatigut tungaatigut nammineq katerseriaatit taakku atortuartarlugit ingerlassimannguatiaraat malunnarpoq. Aap. K-64 timersortarfeqanngitsut takanna futsalimi unammeqataanerani normu 7-nngorniunnermi peqataapput. Massakkullu periarfissarsiorput. Aap, T-41-miut arsaq anisimmassuk takanna K-64 periarfissarsiussallutik. Aap, iluatsinngitsooraa T-41-miut ilaata anisimmagu indkast Kuummiormiunut. Iluatsinngitsooraat aamma illuatungaani Aasiammiut. T-41-miut ilummut naloruussipput. Tassa arsaq uteqattaartippaa målmandi illuani illuani naloruuttaqattaarlugu immaqa periarfissaq ilaanni naqqaninngaanneernissaq pisariaqarsinnaassagaluartoq periarfissaqarnerussagaluarpoq. T-41 iluatsinngikkaat. T-41-miut anisissimammassuk dommeri Mads Petersen nalunaarpoq. Taamaalillutik Kuummiormiut ilummut naloruussereerput, periarfissarsiorput suli. Aap, takanna. Qanormita. Aap, iluatsinngitsooraat avammut anisoq T-41 ilummut timmitsivoq. Aamma T-41-miut iluatsinngikkaat. Tassa una arsarneq eqqarsaatigissagaanni minutsit 11-illit sinnilaarlugit ingerlanneqareersut suli frisparkini allanillu takusaqanngilagut, tassa uani takutiinnarpaa eqqissisimaserusumik arsartut. Suu. Uani K-64 arsarnerminni imminnut kukkusuulaqattaarnera malunnarpoq. Taanna iluarsissutiginikuugatta soorlu isertitsinissaanut qularnerpattaassanngikkaluaq. Soorlu uani periarfissipput. Ui, målmandi annaateqqalaarlugu avammut anisoq. K-64-miut takanna sinaatungaaninngaanniit isimmitsissallutik piareerput. Måli qulaatilaannguarlugit anføreriata Mathiassen. Uani. Aap, K-64-miut takanna periarfissarsiorput. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 45 amigaataapput takanna. Aap, målit tunniulaarlugit. Målmandi attormagu sinaaninngaanniit takanna ilummut isimmitsissapput. T-41-miut arsaq attormassuk avammullu anilluni suli. K-64-miut takanna periarfissarsiorput, minutsit arfineq-marluk sekundillu 7 amigaataapput. T-41-miut anisimammassuk Kuummiormiut takanna periarfissarsiorput. Iluatsinngikkaat T-41-miut sukkasuumik saassipput. Nummer 10. Iluatsinngitsuulaarlugu. Aarimmi. Nummer 9. T-41-miut Søren Christiansenertaat ataaseraarpoq. Taamaalilluni T-41-miut sisamaraartillugit. Suli Kuummiormiut maannakkumut isertitaqanngillat, minutsit arfinillit sekundillu 40 maannakkumut amigaataapput. Hov, timersortarfeqanngikkaluarlutik Umiormiut uani futsalimut peqataanera qanoq illit igiviuk? Tassali arsariaatsit tungaatigut assut pikkoripput. Ilikkarnerat assut malunnarpoq suli siuariartornertik sungiusaasuata uannut eqqaagamiuk. Taamaattumik suli initseriaatsit uani taakku ilikkarnerulaartuugunikkit paarlakajaaltarnerillu soorlu siuariaatissaminnik suli anginerusumik takutitsisinnaalluarnerusinnaagaluarput. Tassa uani arsariaasia malinnaavigigaanni takuneqarsinnaavoq timersortarfimmi arsarneq taakkununnga ilaatigut immaqa pikkunalaarsinnaarpasittoq. Taamatut isikkoqarami timersortarfeeqqanut peqartuuppata immaqa tassa suli pikkorinnerusinnaagaluarput ilikkartuugunikkut futsali qanoq ingerlanneqarnerini. Aage Kangiani. T-41 takanna periarfissarsiorpoq. Iluatsinngikkaat K-64 takanna tigugaluaraat aamma T-41-miut tigugaluaraat arsaq sukkasuumik takanna aamma iluatsinngikkaat Ittukusuk takanna periarfissarsiorpoq. Takanna T-41-miut periarfissarsiorput. Maannakkumut minutsit sisamat sekundillu qulit amigaataapput. T-41-miut sisamaaqqapput. Suli maannamut Kuummiormiut isertitaqanngitsut. Mumereernerup mumereerpata taakku nammineq aaqqinniagassartik K-64-ip eqqartoruni soorlu iluaatsannerusinnaagaluartoq kukkuffigisaqartaakkatik taakku isigilluarnerulerunikku soorlu taamaappasissasoq. Iluatsinngitsooraat K-64-ermiut. Ittukusuk. Arsaanimmat T-41-mut ilummut isimmitsissallutik piareersarput. Elias Rosbachip Ittukusummut saqereeraa takanna T-41-miut periarfissarsiorput. Aamma. Suu. Uani isertitsisoq tunoriarpat takulaassavarput. Aap, nummer 4, siuliani kukkullugu taasoorsimasarput, tassa Angutinnguaq Carlsenimik ateqarpoq, aappassaanillu isertitsilluni. Kukkussimanerput utoqqatsissutigaarput, uanilu isertitsisoq tassaavoq Angutinnguaq Carlsen. Kuummiormiut iluatsinngitsooraat, avammut arsaanisoq T-41-miut takanna ilummut isimmitsissallutik piareeqqapput. Tallimaaqqapput T-41-miut, Kuummiormiut suli maannakkumut isertitaqanngillat, minutsit marluk sekundillu 25 maannakkumut amigaataapput, Kuummiormiut saassussigaluartut iluatsinngitsooraat, T-41-miut sukkasuumik saassussipput. Ittukusuk, illuatungaanut, iluatsinngitsuullatsiaraat, aamma. Ittukusuk Isaksen, taamaalilluni T-41-miut arfinileraartippaat, Ittukusuup isertitaa siulleq, ullumikkullu unammisaqattaarnermi måleqattaarnerit annersariligunnagaanni tassa 6-0-imik massakkumut isertitaqarput T-41-miut. Minutsi ataaseq sekundillu 50 maannakkumut amigaataapput. Taamatut ingerlaannassaguni immikkoortup aappaani soorluukkua målerpassuit anguneqassasut. Soorlu taamatut isikkoqarpasippoq. Ukua K-64-ip massakkut ingerlatseriaanertik iluarsivigippassuit. Taamaaginnassaguni soorlu målingaatsiarsinnaassasut T-41-kkut. Ataaseqarsinnaasuuppata assut nuannissagaluarpoq. Suu. Ukua eqqarsaatigissaanni timersortarfeqanngitsut. Suu. Qiimmallaataassagaluarpoq ataasinnguamik isertitaqarlugu. Massakkut arsaleriit arsalerinerminni naammagittaalliuutini takutitsinngitsorujussuugami taipik timersortorpalaartumik ingerlatsinerat nuanneq. Illuatungaatigullu T-41-miut arsarluarnerupput, tassuunalu takutippaat qanoq timersortarfeqarneq pingaaruteqartigisoq. Suu. Sekundit 45 maannakkumut amigaataapput immikkoortup siulliup naammassinissaanut, normu 7-nngorniuttuupput T-41 Aasianninngaanneersut, K-64-ilu Kuummiuninngaanneersut, Nunatta Kangiani nunaqarfinnguaminngaanneersut. Sekundit 30 amigaataapput maannakkumut T-41 arfinileqaaq, Kuummiormiut suli maannamut isertitaqanngitsut. Ai. Iluatsinngitsooraat T-41 periarfissaqarpoq. Sakkortunaalaarlugu sekundit tallimat. Taamaalilluni immikkoortoq siulleq naammassivoq, T-41-miut arfinileqarput. K-64-imiut Kulusummiut imaluunniit Kuummiuninngaanneersut suli isertitaqanngitsut. Immikkoortup aappaa aallarteriarpat maanngaanniit nippaqqikkumaarpugut. Qujanarlu. Aap, tikilluaritsi maanga Maniitsup timersortarfianut. Kuummiormiut taamatullu Aasiammiut normu 7-nngorniunnerannut ingerlanneqartumut. Maannakkumut T-41 Aasianninngaanneersut arfinileqarlutik isertitaqarput. K-64 Kuummiuninngaanneersut suli isertitaqanngitsut, takannalu T-41-miut periarfissarsiorput. Iluatsinngitsoolaarlugu avammut anisikkaa måliunaarlugit. Takanna K-64 periarfissarsiorput, ai, iluatsinngitsoolaarlugu avammut T-41-miut anisimmassuk. Soorlu ukua K-64-ikkormiut isertitsinissaminnut kajuminnerulersimarpasittut. Suu. Taanna kukkussutigilertaakkatsit eqqartoriarunikku soorlu isertitsinissaminnut periarfisseriataarsinnaassasut. Una målertorisartagaa pivaat iluatsitseqataanngikkuni arlaatigut. Ui, ai, ai, iluatsinngitsoolaarlugu. T-41-miut sukkasuumik saassipput. Armi, ai. Nummer 5, T-41-minngaanneersoq Malik Christensen. Arsaq inortulaaramiuk, Kuummiormiut sukkasuumik saassussipput. T-41-miunit siulliuffigineqarluni. Minutsit 18 sekundillu 30 suli amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ja, kusanarluinnartumik nummer 3, Palu I. Petersen. Arfinimartoqartillugu T-41 isertitani siulleq isertippaa. Suli maannakkumut Kuummiormiut isertitaqanngillat, minutsillu 18 maannakkumut amigaataapput. Pissanganarpoq uani immikkoortumi måli qassit T-41-minngaanniit isertinneqassanersut aammalu Kuummiormiut isertitsissanersut. Suu. Taamatut arsariaatsit ukua T-41-kkut ingerlatiinnarsaagunikkit soorlu målinik arlalinnik pissarsinissaat ilimanaateqartoq. Sukkaannaq una saassussisarnertik atortuartaramikku. Ai. Arimmi T-41-miut Rene I. Petersenimittaat isertitseqaaq. Inuusuttarisimanguatsiaramikku assut nuannarivaat. Taamaalillugu arfineq-pingasoqartillugu T-41 isertitani siulleq isertikkaa. Uani qanoq ukioqarnersoq takusinnaannginnakku soorluuna inuusuttarisimagunaramikku assut nuannaarutigivaat. 8-0. K-64 isertitsisuuguni ataaseraarluniluunniit soorlu qiimaallassigalugit arsartui. Minutsit 16 sekundillu 30 maannakkumut amigaataapput, takannalu T-41-miut periarfissarsiorput. René. K-64 takanna illersuisarfimminni siumut saassussinissamut periarfissarsiorput. Iluatsinngitsoorput, T-41-miut sulliffiuaat. Iluatsinngikkaallu. Ai. Målmandi annaateqqalaaraa avammut anisoq, T-41-miut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissallutik periarfissarsiorput. Minutsit 15 sekundillu 35 maannakkumut suli amigaataapput. T-41-miut arfineq-pingasooraqqapput. KUM-iormiut suli isertitaqanngitsut sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqaraluarput iluatsinngitsoolaarlugu. Ittukusuk qeqqanut saqagalugu iluatsinngikkaa. Aamma måleriaraluarpoq illuatungaaninngaanniit iluatsinngitsoq. Målkast K-64. Ukua K-64 arsaq tigugaangasut amigaataannguatsiarami tigusinerminni siumut sukkasuumik aallariartorneq taanna erserpallaannginnami. Taamaammat ukua T-41 periarfisseqqittoortarpai målip tungaanut aallariaqaangata. Tassa uani pinngitsoorani sunniussimassaaq misilittakkat aallaavigalugit timersortarfeqannginnerup ersersippaa una. Tassa timersortarfiup iluani sungiusarsimannginnermi ersiutaasinnaasut soorlu taamaattut. Ungasianinngaanniit T-41 isertitsivoq, Miki Hansen isertitsisuulluni, T-41-miut qulingiluaartillugit, tassa 9-0 suli KUM-iormiut isertitaqanngillat. KUM-iormiut illersunngikkaluarlugit isertitsilaarnissaat neriuutiginaraluarpoq, taama ungasitsivisuminngaanneerluni unammiartorluni ataasinnguamilluunniit isertitaqarneq inissinniunnermi sunniuteqarsinnaalluarmat. Suu. Målmandi portunaarlugu timersortarfiup qalianut apormat ilummut T-41-miut isimmitsissapput. K-64 målernissap tungaanut taanna ataasinnguamilluunniit isertitsisuuguni qiimaallersinnaanera soorlu ersersinnaagaluaq. Misiliisartuugunik målip eqqaanut pisimagaangamik. Suu. Saqiinnanngikkaluarlugu. Periarfissaq taava atorluarneqassagaluarpoq. Aamma kisianni isiginnaartuinnaalluni kakkannarnerusarami. Armi, ja! Ja, K-64-imi isertitsisooq pivaat nummer 33, KUM-iu ataaseraartillugu. T-41 qulingiluaraaqqasoq. Maannakkumut minutsit 13 amigaataapput. Tassa soorluuna qiimmaallaatigerpasikkaat ataasinnguamik isertitsinertik. Ilalilaarniassagaanni. Suu. T-41-miut kisianni arsarluarnermi aamma. Saamaut Nikolannguaq Lyberth dommeriusoq arsartunik eqqissisaalaarpoq. T-41-miut nummer 11-ertaat eqqissisaalaarpaa Kari Abelsen. Frisparkertussanngortillugillu K-64-iminngaanneersut. Aap, immikkoortup asa aappaani taamaalilluni frisparki siulleq ingerlanneqarpoq. Imaluunniit unammineq tamakkerlugu frisparki ataasiinnaavoq. Suu. Suu. Tassuunakkut takutippaat timersortartorpalaartumik kusanartumik arsarnertik. Imaluunniit aamma eqqissisimanerunertik. Suu. T-41 ittukusuk. Minutsit 12 sekundillu 20 amigaataapput. T-41 periarfissarsiorpoq. Iluatsinngikkaat. Kuummiormiut arsaq tigualuaraat, T-41-miut sukkasuumik. Qinnissaminut periarfissarsiorput. Iserteriarpaa. Aap, Kuummiormiut sungiusaasuata taanna iluaruallaanngilaq immaqa frisparkimik tunineqarusukkaluarluni. Joo. Taanna nammineq oqaatiginikuusani unioqqutsilaarpaa tassa timersortartorpalaartumik perusulluni. Nilliasuulaaleraluarami. Taava aamma tassa arsaq trukki illuatungaanut. Tiguaa. Eqaannermi ingerlaannavik tiguaa. Minutsit 11 sekundillu 20 maannakkut amigaataapput. K-64. Kuummiormiut nunatta kangianinngaanneersut takanna periarfissarsiorput. T-41. Arsaq tigoqqikkaat iserteriarput. Kusanartuinnartumillu. Takanna nummer 16, Elias Rosbach. Isertitani isertippaa taamaalillugit T-41 quleraartillugit maannakkumut Kuummiormiut ataaseraaqqasut. Minutsit 10 sekundillu 45 amigaataapput. Oogi maluginiarpara ukua Kuummiormiut imatut arsarnerat oqaloqatigiippiaratik ingerlakkaat. Suu, tassani malunnarpoq imminnut oqaluutinnginnagu aamma soorlu kingunerani taamatut arsalerinerup tungaatigut amigaatiginnguatsiaraat ukua ulluni siullerni arsalerinerminni målip tungaatigut tallimat angusaqaat imminnut oqaluutiginnangajaavittaramik massakkut oqalunnginnamik. T-41-miut nummer 8-taat Miki Hansen isertitami aappassaa isertippaa. T-41 aqqanileraartillugit. Minutsit quliiluat sekundillu 45 maannakkumut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamatut ingerlaannartoqassappat qularnanngitsumik T-41 ajugaanissaa qularnarpallaanngilaq allanngortoqarataanngippat. T-41 arsaq siumut periarfissarsiorlutik takanna iluatsissanerpaat. Målmand siulliuffigaa. Kuummiormiut sukkasuumik saassussapput. Målerialerpoq iluatsinngitsoorlugu. Tassa aamma uani soorlu qasulaalersimagunartoq Kuummiormiut uternissaminnut utinngitsuullattaalerput. Maama tassani timersortarfiup natia maama sungiusimarpiarsimanngikkaat. Joo. Qasunarnerutilaarlugulu. T-41 periarfissarsiorpoq. Aamma nummer 20, T-41-minngaanneersoq Charles Petersen, isertitami pingajussaa isertippaa. T-41-miut aqqaneq-marloraartillugit maannakkumut Kuummiormiut ataatsimik isertitaqartut. Minutsit arfineq-pingasut maannakkumut amigaataapput. Iserterianngikkuniuk saqeriarunagaluarpaa avammut anisiinnarlugu. Immaqa pilerinermik. Takannalu Kuummiormiut Piareersarsiorput, målmandip tigugaa. Siumut. Ukua K-64-ikkut arsaarnerminni massakkut oqalunneranilluunniit tusaasaqarpiannginnama uanga. Soorlu ukua nipaappallaartusi arsartoornerminni aamma taanna patsisaannguatsiarpoq. Kisianni maanga unammiartornertik pinngitsoornagu ilinniutigisimassavaat, suu, takusatik aallaavigalugit arsariaatsit assigiinngitsorpassuit, ilai pikkorissut, ilaat allatut arsariaasillit assut ilinniutigisimassavaat pinngitsoornagu. Suu. Aap, T-41-miut Charles Petersen, aat isertitseriaraluartoq målmandi eqqoriarlugu aamma anisimammat sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissallutik takanna Charles Petersen T-41-minngaanneersoq piareerpoq. Aap, ilineq eqquinnarlugu avammut animmat. Timeout. K-64-iminngaanniit, sungiusaasuaninngaanniit, piumasarineqarsimavoq Knud Mathiasseniminngaanniit. Uani minutsit arfinillit sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Immaqa soorlu ukua eqqissisalaarpasikkaat aamma qasorpasikkamik arsartuut. Suu. Tassani malunnarpoq Kunut soorlu eqqissisaarpasilluni. Aap, suu. Taanna anguniassagamiuk suli målimilluunniit ataatsimilluunniit marlunilluunniit taakkuninnga periarfissinnissaminnik soorlu taanna iluarsiniagassaq aana una soorlu pressiniartarnerminni eqqartorpaluppaa målip tungaanut iluarsisassat eqqartorpaluppai. Aap, illit nunatta kangianinngaanneerputit, illit arsartarnermut Kuummiormiut unammisarnikuuigit? Suu, unammisarnikuuakka. Uagut sinitseqilaaminngaanniit nanoq 78-iugatta. Taava ukua K-64 unammisarnikuuarput. Taamanikkut. Ilami ajukaajuartarami aamma taamanikkut unammikaagatsigu ajukaasarput. Qaa. Ai, iluatsinngitsoorlaaraa. Benchinguna soorlu qasulaarpasilluni. Uninngaannartuupajaartortarnermini taanna målertorisartagaat. Minutsit arfinillit maannakkut amigaataapput. T-41-miut aqqaneq-marloriaqqapput. K-64-ermiut maannakkumut ataaseqaqqasut. Ai. Kusanarluinnartumik saqikkaluarpaa Charles Petersenip. Iluatsinngitsoorlatsiaraa aamma aneersoq K-64-ermiut iluatsinngikkaa aamma. Tassa qasulernerup kingunerisaanik T-41-miut, Kuummiormiut. Tassa Kuummiormiut massakkut oqaluuttorlunga qasunerani kisianni soorlu uku ilungersortaammeqqittut. Ai. Ai. Aarald uitsatigitsi misiliigaluarpoq. Målmandillu eqqoqqissaavillugu. Benchi qeriaraluarpoq aamma målmand eqquinnaavillugu. Minutsit sisamat sekundillu 50 maannakkumut amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Takannalu Kuummiormiut saassussipput marluupput. Aammi. Ja, kusanartuinnartumik isertitsivoq Anperiat. Nummer 10. Nummer 10. Tassaasoq Rene imaluunniit. Uani nummer 10 allaqqannginnami. Aap. Tassa paasinngilara. Mikael Salimuinnaasoqaaq. Elisius Amiinnaq. Aap, Elisius Amiinnaq isertitani siulleq taamaalillugu isertippaa. Taamaalilluni Kuummiormiut isertitaasa aappassaat isertillugu minutsit sisamat sekundillu qulit maannakkumut amigaataapput. T-41-miut takanna periarfissarsiorput. Aamma kusanartuinnartumik nummer 10-taat. Rene E. Petersen isertitami aappassaa isertippaa. T-41-miut 13-eqartillugit maannakkumut Kuummiormiut K-64-miut marloraartut. Minutsit pingasut sekundillu 45 maannakkumut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa qularnarpallaarunnaarpoq T-41-miut ajugaanissaa normu syvinngornissaa ukioq manna. Joo. Ukua Kuummiormiut timersortarfeqanngikkaluartut nersortariaqarput. Joo. GM-imut peqataammata. Arsalerissaqqissorujussuugami qanorlu iluamik tamakkua arsariaatsit futsalit iluamik periusiat ilikkartuartuugunikkit. Soorlu ukua pissartaanissat tungaanut ungasippallaarnavianngikkaluit. Minutsit pingasut maannakkumut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uanilu normu syvinngorniunnermi T-41 taamatullu K-64 unammipput, tullinnguullutillu normu trenngorniuttussat unammisussaassapput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq unammissallugu IT-79 Nuumminngaanneersut, taakkulu unamminerat nalunaaqutaq arfinernut aallartittussaassapput. Taavalu taakku naammasseriarpata unammineq ilaqqinneqarsimanngeriarpat nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqanut pissartanngorniutivissapput B-67 Nuumminngaanneersut Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersut unammissallugit. Maannakkumut topscorerliste qivialaassagaanni Bent Bivat quleraarluni isertitaqarpoq, tassa massakkut aqqanillit isertitsinerpaajuvoq unammisuni tamani. Arit. Ai, nuatsinngitsooraa. T-41-miut avammut anisikkaat. Kuummiormiut takanna pereerfissarsiorput. Iluatsissanerpaat. Armi. Ai, armi. Kusanartuinnarpoq. Bent Bivat, nummer 33. Målimi aappassaa. K-64 pingasoqartillugu isertitsivoq. Unammersuarni. T-41 13-eqaqqasoq. Unammersuarni tamakkerlugu Bent Bivat isertitami aqqani aappassaa. Tassa topscoreriuvoq. Top futsalernermi illup iluani. Ai. Elisius Amiinnaq målimi aappassaa iserteqqippaa K-64 sisamaqartillugu. Soorlu una aatsaat arsarneq iluamik ersarissiartulinnguatsiaraluartoq. Aap, T-41-miut. Uummaarissikkaluttuinnarnera malunnarpoq K-64. Sekundit 50 maannakkumut amigaataapput. Immaqa K-64-miut aatsaat akissattuaat. Joo. Sekundit 30 amigaataapput, Ittukusuk. T-41 isertitsigaluarpoq måli uniulaarlugit, måliminngaanniit ilummut nalerusussaaq nummer 1, K-64-iminngaanniit Henning Knudsen. Arsarneq naammassinissaata tungaanut minutsit 15-iinnanngupput, tassa syvinngorniunneq T-41 soorlu qulariunnaarpaa nummer syvinngorsallutik. Taamaalilluni unammineq naammassivoq, T-41 13-eqarpoq. Taamatullu K-64 Nunatta Kangianinngaanneersut, nunaqarfimminngaanniit timersortarfimminngaanneersut sisamaqarlutik isertitsillutik nummer ottenngorput. Taamaalillutik ukioq manna unammersuarnerni oqarluaannarani kingullerpaanngorput. Nummer Naamik. Naamik. Syvinngorput. Syvinngorput, T-41. Aa, ottenngorput. Taamaalilluta maani timersortarfimminngaanniit unammisaqattaarnerit ingerlaqqinnissaata tungaanut nipaarukkallalaassagut, nalunaaqutaq arfinernut nummer trenngorniuttussat maani Maniitsuminngaanneersut Kaassassuk unammissavaat IT-79 Nuumminngaanneersut. Maanngaanniillu Aage P. Larsen taamatullu uanga Johannes Blyth qujagallarpugut, nalunaaqutaq arfininnnguleriarpat nippaqqikkumaarpugut. Tamanna qujanaq.